Ben de mağdur bulamadım. Hep birinin bir yakını mağdur olmuş. O yakınına ulaşalım, o yakınına da ulaşamıyoruz. Ya da işte ben konuşmam falan anlamında bazı şeyler söylüyor. Adana-Mersin otoyolundayız. Son dönemlerde otoban çetesi haberlerini duymuşsunuzdur. Arabanın camına yumurta atıp durduran, daha sonrasında ise gasp eden bir çete söz konusu. Durum nedir, ne değildir? Yerinde araştırmak için buradayız. Mersin'den Adana arası genelde oluyor diyorlar. Şimdi son zamanlarda haberlerde de görüyoruz, sosyal medyada da bir Evet. otoban çetesinden söz ediliyor. Siz Evet. hiç denk geldiniz mi? Nasıl oluyor? Yok, şu ana kadar denk gelmedim. Hatta geçen dediğiniz gibi sosyal medyada hepsini bile yapmışlardı. İşte yumurta atıyorlar falan, durduruyorlar. Ondan sonra gidip biri konuştururken diğeri arka taraftan cep telefonunu alıyor ya da cüzdanını alıyor gibisinden şeyler oldu. Otoban çetesi daha çok otobana yakın mahallelerde barınabiliyor. Mersin'in Tarsus ilçesindeki Akgedik mahallesi de onlardan biri. Çete grupları burada özellikle hafta sonları yoğun mesai harcıyorlar. 7/24 yollarda duruyorlar ve evlerin bahçelerinden geçerek otobana ulaşıyorlar. Bu nedenle bahçelerde genellikle güvenlik kameraları bulunuyor. Otobanda geçmiş dönemde böyle farklı olaylar yaşadığında da şahit olduk ama bu işte yumurtalı otoyol çetesi ibaresinin sosyal medyada özellikle çok fazla paylaşılmasının üzerine emniyet bir operasyon başlattı, bölgede uygulama başlattı. Ama garip olan şey de resmi bir şikayet olmaması. Yani bir tanesi çıkıp da ben mağdurum kardeşim, bundan dolayı rahatsız oldum. İşte benim arabama yumurta attılar, yolda durmak zorunda kaldım, sileceğimi çalıştırdım, görüş mesafem azaldı. Hemen durunca da işte hırsızlar geldi, beni gasp etti ya da falanımı çaldı, filanımı çaldı diye böyle resmi bir başvuru yok. Resmi başvuru yok ama sosyal medyada çok fazla. Yani bana göre tabii bu kirli bilgi de olabilir. Çünkü emniyet operasyon yapıyor bölgede, kimseyi yakalayamıyor. Sürekli orada devriye atan otoyol polisi var, jandarma ekipleri var. Mersin-Adana arasında işte Adana İl Emniyet Müdürlüğü, Mersin Emniyet Müdürlüğü, Mersin-Adana jandarma ekipleri devriye atıyor. Hadi olay ki oldu diyelim. Şimdi mağdur olan bir vatandaş şikayet etmese, resmi makamlara ulaşan bir şey olmasa hiç kimse konuyu bilmez. Ben de mağdur aradım. Yeni yeni mi olmaya başladı? Daha öncesinde de var mıydı Ya, bu tip olaylar? daha öncesinde de vardı ama şu son zamanlarda bu yumurtalı hani diyorlar ya artık otoman. Daha öncesi de milleti durdurarak yani gasp eden insanlar vardı ama son zamanlarda tabii bu dediklerine göre Mersin otomanında biraz daha arttı diyorlar. Tam olarak nerede oluyor? Vallahi mevki olarak tam bilmiyorum ama dediklerine göre mesela örnek diyeyim Mersin'den Adana arası genelde oluyor diyorlar. Yumurta çetesi mi diyorlar artık ne diyorlar, yumurta atıyorlar. Dediğim gibi durdurup birileri oyalarken diğeri de işte artık maddi değeri yüksek olan cüzdandı, telefonda gibi şeyleri çalıyorlarmış. Evet, konu hassas bir konu, ciddi bir konu. Özellikle hani yolda işte yolculuk yapıyorsunuz, yalnız başınıza gidiyorsunuz ya da yanınızda aileniz var, eşiniz, çocuğunuz var. İşte ailenizle beraber yolculuk yapıyorsunuz. Böyle bir şeyin başınıza geldiğini hayal etsenize yani insan gerçekten çok ürker, korkar. Kendisi için değilse bile yanındaki eşi, çocuğu ya da yakınları için kendisi de korkar. Mesela ben bugün sosyal medya hesaplarını şöyle bir tarayayım. Acaba hani kendi mağdur olduğunu söyleyen biri var mı diye göreyim dedim. Öyle hayal meyal ürünü görüntüler. Otoyolun önünde böyle bir görüntü var. Otoyolun önünde böyle ağaçlarla bariyer yapmışlar. Hani macera filmlerindeki gibi araç duruyor, insanlar üzerine koşarak geliyor gibi böyle görüntüler var. Ama vatandaşın kendisinin görüntüsü yok. Mağdur yok ortada. Mağdur yok ortada. Dolayısıyla şimdi ne söyleyelim bilemiyorum ki. Otoyolda sürekli gidip geldik. Farklı senaryolar, kurgular var. İşte aracın önüne atlıyorlar, araç kaza yaptığını zannediyor, duruyorlar. İşte durunca da hemen peşlerinden insanlar geliyor. Yok canım öyle bir şey hiç duymadım yani. Yok öyle bir şey yok. Hiç denk gelmedi mi size? Hayır. Ya böyle bir dedikodu oluyordu ama tam olarak hani kendim duymadım yani şey yapmadım. Konuşuyorlardı. Peki cama yumurta atıldığında ne yapmalı? Uzmanlar arabamızı durdurmamamız gerektiğini, hatta silecekleri bile çalıştırmamamız gerektiğini söylüyor. Ancak ilk etapta bu pek mümkün değil. Yapmamız gereken olabildiğince kontrollü bir şekilde ilerlemek ve park edebileceğimiz bir yere ulaştığında da yine kontrollü bir şekilde durmak. Size denk gelse siz ne yaparsınız? Durmam. Yani çünkü öğrendikten sonra durmam. Özellikle zaten arkadaşlar da söylüyor. Sileceğinizi çalıştırmayın. O şekilde ilerleyebildiğiniz kadar ilerleyip güvenli bir yerde durun diyor. Öyle yapardım. Yani yumurta atıyor, sileceğiniz bazen otomatik bile devreye girebiliyor. Ya, onun için gerekirse dursan bile arabayı kilitleyeceksin. Ondan sonra
camını silip yani ya da yıkayacaksın bir şekilde oradan uzaklaşmaya yapmak zorundasın. Çünkü dediklerine göre hani bir kişi değil bunlar grup halinde geziyorlarmış. Allah korusun sizin canınıza da kastedilebilir. Ben olsam ne yapardım? Belki ben de olsam hani çok böyle büyük bir sıkıntı yaşamamış olsam ben de şikayet etmezdim. Kendimi hedef haline getirmezdim o insanlardan. Hani korkmak demeyelim ona ama tedirginlik tabii yani bulaşmak istemezsin. Onlarla bir anılmak ya da mahkemelere gidip gelmek tabii bu şey istemezsin. Artık bu konu şehir efsanesine de dönüşüyor yavaş yavaş. Mağdur varsa çıksın ortaya ya da mağdurlar varsa çıksın ortaya. Yoksa da şu an için konu kapansın gitsin değil. Şöyle düşünün, tamam bu bir böyle hani şehir efsanesi haline geldi ama bütün Türkiye'de bunu da öğrendi. En azından insanlar cama yumurta atılınca sileceği çalıştırmaması gerektiğini, sileceği çalışsa bile yakın bir mesafede durmaması gerektiğini, bunun bir oyun olduğunu, bunun bir işte hırsızlık ya da gaspın başlangıç noktası olduğunu öğrenmiş oldular. Aslında bazı efsane insanlara bazı şeyleri de öğretti. Her ne kadar böyle sosyal medyada yürüyen bir furya varsa da bu tabii çok devam etmeyip çok uzamadı. Adana-Mersin otoyolundayız. Son dönemlerde otoban çetesi haberlerini duymuşsunuzdur. Arabanın camına yumurta atıp durduran, daha sonrasında ise gasp eden bir çete söz konusu. Durum nedir, ne değildir yerinde araştırmak için buradayız.